Saayun sapa bimbingan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketupek gulai kapal dasanda gurau josana dari rantau nanlah pulang Minang Maimbau salam barayo dari Minangkabau basembong tangan saling